Primerong vaccination rollout kan Sputnik V sa syudad ng Legazpi, pigruso kan mga nagmamawot magpabakuna. Uya ang report ni Jessie Cruzat. Pigruso kan mga namamanwaan ang pilot vaccination rollout kan Sputnik V o Gamaleya vaccine sa syudad ng Legazpi ngunyang aldaw. Sa luwas kan Legazpi City Convention Center kung saan ginibo ang pagbabakuna, mahihiling ang halawig na pila kan mga tao. Alagad huli sa magayon na preparasyon kan lokal na gobyerno, dainagin masakit ang siste kan bulos kan mga taong palaog sa vaccination venue. Anasambit na rollout, personal na pigmanduhan ni Dr. Rita May Angbon, ang Regional Coordinator for Vaccination kan DOH Bicol. Asin ni Alcalde Rosal, hulitan mga bagong bakuna, mas maselan subuot kumpara sa Sinovac vaccine asin AstraZeneca. Kasi naka minus 20 degrees siya, Celsius, kay Puhan, pagluwas niya within 2 hours, kay Puhan, iturok na siya. So kay Puhan, from solid, halaton mo siya for about 5 minutes para mag-liquid. Kada pagluwas kan bakuna, kaipuan subuot na nakaandam na ang babakunahan tanganing dainay ni mapaso. Sigun man ki Dr. Angbon, iba man subuot ang component ubugtakan kan duwang dose ka nasambit na bakuna. 42 diyas o anom na semana ang pagultanan kan pagbabakuna kan duwang dose. Buot sabihon, mabalik ang mga natudukan ngunyan sa Agosto 27. So, ito po yung kakaiba sa bakunang ito. So, magkaiba po yung component 1 at component 2 at hindi po sila pwedeng magkabaliktad. So, today po at ang rollout po natin ngayon dito sa Bicol Region for Gamaleya, puro lang po for component 1 or first dose. Marurumduman na sa 2,400 doses na pigdara sa Bicol, 2,000 kay niyan pigtagama sa syudad ng Legazpi, mantang ang 400 sa BRTTH. Ini si Jessie Cruzat, Balitang Bicolandia.